Anŭn mông anai bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi anih tơjĕ. Yua anŭn ta hơdip lŏn anai met wa ah, yua dah ta ƀuh lu kơ tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi rơngot hning, hăng tơlơi brŏk ƀuah, hăng tơlơi tơnap tap. Yua anŭn anai lu ayŏng adơi ta kâo hmâo hiăp, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t met wa ta plơi pla ta dŏ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Lĕ ră anai dŏ ta lĕ dŏ sang krư̆. Đa ƀuah kơ tơlơi tơnap tap, đa ƀuah yua kâo hmâo tơlơi đaŏ anai yơh, kâo hmâo tơlơi tơnap. Đơđa lĕ yua kâo hmâo bruă ngă anai yơh, kâo hmâo tơlơi tơnap, hmâo tơlơi rŭng răng. Đơđa lĕ kâo yua kâo djă bruă kơđi čar anai yơh, kâo hmâo tơlơi arăng ngă sat, ƀôdah tơlơi dleh dlan kâo pô. Anŭn yơh, tơlơi anai kâo kiăng pơdah đĭ met wa, ră ruai brơi tơ ih thâo, ƀuh klă. Wơ̆t kâo hă ih abih bang tam sĕ, ƀu hmâo pha ra. Yua kơ lĕ kâo lĕ abih bang met wa ayŏng adơi, ta ƀu hmâo pha ra lĕ, yua dah ta ană mơnuih hơdip lŏn anai. Anŭn yơh kơ tơlơi anai kâo ƀu hmâo tŭ kơ bruă ngă. Đơđa lĕ ƀuh ñu yua ñu dŏ sang krư̆ lah ñu djai. Hrơi, Ơi Adai mă tơlơi hơdip ñu djai lĕ djai yơh. Đơđa lĕ ƀuh ñu dŏ pơ sang yua ñu ngă kơtang arăng ƀuh mơhiăh arăng yơh ñu djai. Yua anŭn tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta yua đing. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo klă lĕ ƀuh pơñen abih bang bruă. Tơlơi rŭng răng hăng tơlơi mơak kơ yua kơ ta pô, ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi hơdip ta rĭm hrơi mông, kâo abih bang ta đing yua pô dih ƀôdah yua kơ pô anai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kâo kiăng lĕ thâo biă abih bang met wa. Tơlơi pơđing kơ tơlơi ană mơnuih hăng tơlơi rŭng răng kơ ta pô đôč. Tơlơi hil nač yua kơ ta pô mơ̆n. Tơlơi tơnap tap yua kơ ta pô mơ̆n. Yua kơ kâo lĕ yua kơ ta pô, yua kơ ta pô ta ƀu thâo pơmĭn ƀuh pơklă ôh. Tơlơi anai, ta abih bang ta pơmĭn tơlơi soh. Yua kơ arăng sel đôč ta ƀu hmâo ôh. Lĕ tơlơi tơdu ai, yua kơ arăng sel ta ƀu hmâo ôh. Lĕ tơlơi tơnap tap, ta pơmĭn yua kơ arăng, ƀu djơ̆, anŭn lĕ, anŭn jing tơlơi anŭn abih bang tơlơi soh, tơlơi pơmĭn ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai kâo abih bang met wa. Tơlơi rŭng răng, tơlơi hơ̆k mơak, hăng tơlơi djơhul, yua kơ ta pô. Ră anai kâo abih bang tơlơi hơdip tơpul ta mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Arăng brơi laih, kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ta ƀu ƀơ̆ng ôh. Arăng brơi laih, Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta hmâo pran jua, ta ƀu ngă ôh. Ơi Adai ñu brơi laih kơ lŏn ala, hmâo pơdai. Lĕ ta ƀu kơkuh kơ ôh. Yua kơ anŭn tơlơi anai. Đơđa lĕ ƀuh kâo anai yua kâo hmâo bơnai tơnap tap ană biă kâo lu anai kâo rin ƀun. Hmâo. Abih bang. Pơ hơčâo dơ̆ng lĕ ƀuh yua ñu kâo ƀu hmâo ană bơnai anai, kâo tơnap tap. Abih bang mơsĕ đôč sel đôč. Abih bang yua kơ ta pô. Tơnap hăng ƀu tơnap kơ yua ta pô. Rŭng răng hăng ƀu rŭng răng yua kơ ta pô. Yua kơ anŭn tơlơi anai kơ abih bang kơ mơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai. Abih bang hăng tơlơi tơ ih wơ̆t kâo ta anăm pơđing kơ bruă ƀơi lŏn. Mrô sa ta thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, rĭm hrơi mông. Mrô dua hăng tơlơi tơnap tap ta anăm rŭng răng kơ tơlơi tơnap tap. Yua dah abih bang mơnuih lŏn anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đuaĭ đač ôh. Hmâo tơlơi mă kah, hmâo tơlơi hmâo ƀơ̆ng. Hmâo tơlơi dleh dlan kah, hmâo tơlơi ƀơ̆ng huă. Yua dah abih bang ta mơsĕ sel. Đa lĕ tơlơi hơdip ta mơnuih ta đa lĕ ƀuh pô dih ñu hmâo rơdêh, ta kiăng rơdêh tơ mơ̆ ta. Ƀuh pô dih hmâo sang, tơ pơ ta kiăng hmâo sang lĕ mơ̆n. Yua mă hmâo tơlơi anŭn, hĭ rŭng răng kơ ta pô, met wa. Rĕ anŭn laih anŭn kơ abih bang tơlơi anai ta hơdip ră anai abih bang ta brơi ta thâo ba kơdơ̆ng hăng tơlơi hiam klă, hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua kơ tơlơi kâo lĕ kơ pơkơdơ̆ng, yua mơ̆ ta pơkơdơ̆ng ta djă thâo rơbŏk, djă thâo kơtong. Djă tơlŏ hĭ čăm piêng anai dih, hmâo. Tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp, nao hăng tơlơi geh găl. Tơlơi anŭn ta anăm rŭng răng samơ̆ ta thâo mă ha sa phŭn. Ta jing pô phŭn, pô lŏn đôč. Laih dơ̆ng đa dơ̆ng abih bang bruă yua lĕ tơnap tap. Yua hmâo ană lu, đa tơnap tap yua tơnap tap yua kơ bruă kơđi čar đôč kơ tơnap tap. Abih bang bruă ƀu djơ̆ yua tơnap tap yua kơđi čar. Ƀu djơ̆ yua kơ hmâo ană biă lu, ƀu djơ̆ yua kơ dah ih hmâo sang anŏ ôh. Abih bang yua kơ ta pô sel đôč. Anŭn tơlơi anai kâo pơdah đĭ, brơi ta thâo mơ̆n ƀuh klă. Ta anăm đing kơ bruă ring gah pô mơkŏn ôh. Abih bang bruă ta nao hơjăn jơlan. Yua dah ană mơnuih lŏn ala anai lu lu tơlơi dleh dlan. Ană mơnuih lŏn ala anai lu tơlơi đing tơdruă anai, tơlơi mưč mač. Ih lăng ană mơnuih lŏn ala anai met wa. Ih pơtô đơi. Ăt arăng mưč mơ̆ ih. Pơ ih rơgơi kơnâo đơi. Ih hil nač mơ̆ ih. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Anŭn kâo pơhmutu ih ƀuh yơh ih hơdip lă ih ngă hiam, kơ dih kơ anai tơ mơ̆. Tơlơi hiam ih. Hơrbăn hơrbâo bă pung bă sang tơ mơ̆ tơlơi hiam. Anŭn tơlơi anŭn arăng thâo ƀuh ih ôh, met wa. Arăng thâo ƀuh tơlơi ih ngă hiam. Pơ tơlơi ih ngă đơ sat đơi hăng tơlơi soh. Tơlơi pơñik arăng ƀôdah, tơlơi ih tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng. 10 thŭn ih ngă hiam, kơnơ̆ng ih nao tlĕ mă mơnơ̆ng arăng. Pĕ sa trong đôč. Tơlơi anŭn arăng tŏ ñik ih nanao. Yua dah tơlơi ană mơnuih arăng. Anŭn ih ngă hiam ñu thâo ƀuh, anŭn ih ngă sat tăm arăng ñik, arăng djă lĕ tơlơi abih djai drơi anŭn yơh. Tơlơi anŭn jing kơ ană mơnuih. Ƀơi lŏn anai tơ anŭn yơh. Tơdah ta lăng kơ tơlơi anai. Sĭt nik ta ƀu dưi pơdơ̆ng sa mơta tơkŭt ôh. Ta huĭ kơ arăng mưč. Ta huĭ kơ arăng ñik. Tơlơi anai met wa. Tơlơi anŭn ta ngă sa mơta tơkeng. Tơpă ră anai kơ met wa ayŏng adơi ta anih lŏn čar tơpơngư dih. Đa tơlơi đaŏ lĕ ƀuh kâo yua kơ đaŏ gah Đêga anai yơh. Mŭt kơ tơpul Đêga anai yơh. Arăng mă kâo čăm piêng kâo. Arăng kâo mŭt gah Yuan wĕ. Pơ đa lĕ mŭt gah Yuan đa kơt kơ lĕ năp tih tih ƀă. Mŭt gah Yuan dơ̆ng. Pơ arăng mưč kơ ƀuh yua kơ mŭt gah Yuan anai lah. Yuan ƀu thâo, Yuan ngă čreo kâo djai. Anŭn yơh tơlơi đing, tơlơi huĭ hyưt kơ ană mơnuih ƀơi lŏn anai tơlơi anŭn yua tơlơi lah. Mơ̆ng pran jua ñu pô ñu tơmŏ ñu yua kơ. Tui yua kơ arăng đôč. Tơdah ñu ngă sang, ñu mĭn ñu ngă yua kơ arăng. Tơdah ñu hmâo hma, ñu mĭn hmâo hma yua kơ arăng. Ƀu djơ̆ kơ ñu pô. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta thâo, thâo krăn. Kơ pran jua tơlơi hơdip kơ ta pô. Anăm bang kơ mơnuih rơgao. Mrô sa ih khŏm nao ih hlâo. Bruă kơt ih dưi ngă. Tơdah abih bang ta čô krang kơ arăng, čô bang kơ arăng, čô bang kơ arăng ta ƀu pơmĭn ôh kơ ta pô, tơlơi anŭn ƀu thành, ƀu dưi sa mơta tơlơi kơt ôh. Yuan lĕ không bao giờ có thành công. Bruă anet ih tŏng ten mơ̆ bruă anet kơ truh ih bruă prŏng lŏn čar adih. Tơlơi anai kâo kiăng pơtă kơ abih bang mrô sa kâo kơñăm ta anăm đing kơ bruă kơ ta pô. Wơ̆t kơ ană plei pla ta ră anai. Yua mă tơlơi đing ta, ta lui hĭ tơlơi đaŏ, mă tơlơi đing lĕ ta mưč mač ayŏng adơi, mă tơlơi đing ta pơdjai bruă, ngă ayăt bruă lĕ. Yua dah ta ƀu thâo pô anai ta ƀu thâo krăn ôh. Ta lĕ lŏn ala kơ anai anŭn hmâo sĭt hă tơdah. Ta pơmĭn ta rai mơ̆ng Hà Nội tơ ta. Đa pơmĭn lĕ, ui, čang čê kâo hơdip anai, kâo hơdip mă ƀơ̆ng mă huă. Ƀơ̆ng pơmă huă pơmăn anai kâo anai. Hlâo tơ kâo djai laih. Ih ƀuh yơh. Hiăp ƀơi anŭn. Đa ƀuh čang čê anai kah hmâo tơlơi rơngai kâo mŭt đaŏ kơ Yuan ta mơ̆n. Đaŏ kơ tơpul Yuan tơ tơlơi rơngai kâo weh mơ̆ kơ. Kâo păk lĕ kơ đaŏ Jrai ta mơ̆n tơ̆ng. Mŭt kơ tơpul Jrai ta. Tơlơi anŭn kơ tŭ yua kơ ta. Mơ̆ng ih mŭt kơ tơpul Yuan kiăng krê ih lĕ. Yuan lĕ ñu hmâo lui reh kơ ta ôh. Tơpul mơnŭ ñu dŏ mơ̆ng pông. Ih thâo laih. Tui hlơi ñu kiăng ngă ih. Ñu kiăng brơi jrao ih mơguah, ñu mơguah. Ñu kiăng brơi ñu săp djai tlam, ñu djai tlam. Yang hrơi ñu kiăng pơdjai yang hrơi. Mơ̆n ñu ngă kơ ih mĕt wa. Tui ayŏng adơi ană čar kơma ta đa ƀu mŭt ôh kơ tơpul Yuan. Tơlơi anŭn tơlơi ñu kiăng ngă sat. Tơdah ñu či tơngui kơ ih, ih ƀu bưp ñu đa ih nao pơ hma, đa ih nao pơ čư̆ yơh. Pơ mơ̆ng ih mŭt tơpul ñu, tui hlơi ñu nao pơ sang ih, tui hlơi ñu či mă yơh. Ñu pĕ tŏng ih tŭ, pĕ hăng ih tŭ, pơ ih hăng ñu lĕ sa laih. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn abih bang bruă tơlơi anai brơi ta ih thâo mưn, ƀu thâo răng. Anŭn tơlơi kâo pơtă pơ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lu ayŏng adơi ta hơnai lŏ mŭt tơpul Yuan laih. Pơmĭn lĕ mŭt tơpul Yuan ta hĕ kâo rơh hmâo djai, ƀu djơ̆ yua ih. Mŭt tơpul Yuan, Yuan hmâo hil ih, Yuan ñu thâo lĕ ih. Ih lĕ jing mơnuih Jrai. Ih lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn hlâo adơi ñu. Ƀuh ană Jrai ƀe ta hmâo tơlơi dưi, mơ̆ng anŭn ñu hlâo ñu pơhmâo hĭ ih mơ̆n. Ih ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta tơkơt ôh ayŏng adơi. Mĕt wa. Đa dŏ sa kơt đa 16 thŭn. Đa 17 thŭn laih. Ăt dŏ glĕ mơ̆ng sa kơt. Arăng krư̆ yua kơt krư̆. Krư̆ yua ƀu tŭ ơ, hmŭt hăng tơpul phung roh. Ƀing Yuan, ƀing ñu kiăng krê. Yua anŭn krư̆ đa 10 thŭn, đa 16 thŭn. Pơ glĕ mơ̆ng sang krư̆ đa 16 thŭn, đa 15 thŭn laih, glĕ sang krư̆ laih. Ăt mŭt tơpul Yuan tơpă. Kơt tŭ yua anŭn arăng krư̆ đan laih. Laih dơ̆ng đa arăng lŏn ala anŭn arăng mă djai, arăng čăm piêng anai adih yơh. Arăng nao krư̆ hĭ glĕ pơ plei pla hĭ lŏn ala arăng kăn brơi glĕ lĕ mơ̆n. Ăt mơak nao mŭt hăng tơpul Yuan tơpă, hiư̆m pă lĕ kơt tŭ yua kơ ta. Mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi kâo brơi ih thâo mưn, ƀuh pơklă. Abih bang bruă. Thâo nao pơ anăp lăng sa glông jơlan ba, ană Jrai ƀe ta đôč anăm lăng kơ mơnuih rơgao. Yuan ñu găp khăp kơ ih, ñu khăp ñu hmâo mơneč. Tơdah ñu brơi prăk ih, ñu kiăng hmâo bơnga. Tơdah ñu brơi akan ih, ñu kiăng mă lŏn ih. Ƀu hmâo ôh ñu brơi đôč đač, tơlơi hơdip Yuan. Ih lĕ ñu brơi akan, hơdrơi akan sĭn. Ƀôdah hơruh ngot, ơ ayŏng, ơ adơi, ơ amĭ, ơ ama, anai ñu lĕ. Ih mĭn ƀuh kâo Yuan ta khăp, Yuan ta khăp, khăp mă kâo Yuan hmâo kơ hmâo ôh mĕt wa. Ñu ƀuh, ñu brơi sum ih lĕ ñu ƀuh kơ lŏn. Ñu brơi akan ih lĕ ñu ƀuh ih hma ih prŏng. Ñu brơi dram gơnam ñu ƀuh ană dam, ƀuh ană dra ih. Anŭn tơlơi hơdip ƀing Yuan mĕt wa. Anăm pơmĭn ôh lĕ Yuan ñu, ƀing Yuan phung roh anŭn ñu hmâo tơlơi hiam sa mơta lĕ kơ ôh. Tui kơ pô mơi ayŏng adơi mơi dŏ čar Thái Lan, yua mĕt wa ayŏng adơi dŏ čar rơngiao dih. Đa ñu či pơyơr anai pơyơr dih. Ñu hmâo Yuan pia mục đích ñu mơ̆n. Ƀu djơ̆ ñu djru đuč đač ôh. Sa čăm dah ih mă ih, pĭ păng prăk ih anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Ñu brơi lĕ ih mă, samơ̆ rơsa lĕ ih anăm lĕ, anăm mŭt kŏ kơ ñu ôh, lĕ anăm lĕ luh kơ ñu ôh. Yua anŭn yơh tơlơi anai kâo kiăng pơtă, tơlơi anŭn tơm anŭn, pĭ păng prăk mrô sa ta anăm ƀuah pô dih, ƀôdah ƀuah pô anai, ta thâo nao pơ jơlan, ană črăn tơlơi, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô đuč. Anŭn mông anai kâo bơni tar ƀar anih, ta ƀă plơi kơ hŏk mơak ƀing krăp lăng ta asăp anai pơdŭng pŭ. Rĭm hrơi mông, Dega News.